Ndagize mwaramuse Daniel uraho umeze neza jewe ndashima hama je ndi mukuru w'umukobwa yitwa Adija warigeze kuba wamupostinga kuri YouTube yawe ni mutoyi wanje ari no Saudia ubwa mbere warigeze kumupostinga byerekeranye no kutashaka kumuvuza ababosi biwe ubu naho hari ikindi kibazo cyahabaye mutoyi wanje sinzi ko ari bibaza afise sinzi n'ingorane nyabaki kuko urazi ko iyo umuntu atari kumwe n'undi ntushobora kumenya ibibazo afise ivyo ari vyo atari mpaka wenyine agize gute abikubwiye jewe ngiye numva mama ambwira ko mutoyi wanje afunzwe mutoyi wanje ngo arafunzwe afungiye muri office hirya ejo yabwiye mukuru wanje ati agiye ku kazi yarose umubosi agiye ku kazi ariko no mu ejo hirya ejo acha amurondera kandi mutoyi mukuru wanje amubwira ngo bamusubije muhira ngo umukobwa yarahora umukozi yahora akora kuri iyo nzu ngo ya telefone bosi wamubwira ngo agomba gusubira mu iyo nzu mutoyi wanje ngo bacha bamusubiza kuri office bamusubije kuri office mutoyi wanje baramwaka telefone bamwaka kira kintu cyose mutoyi wanje ngo bacha mujena ntuzenya mugasho ko muri office baramufunga rero je natabaza nkuko wama wafashije abakobwa barino abakobwa turino natabaza ko utabaza tukashaka kubaza office ikibazo mutoyi wanje yagize ikibazo cyotuma bamufunga ikibazo cyotuma umukozi atagize ikibazo cyangwa bigasaba umukozi ngo bakamaka telefone zose nko kumenga se umuntu mutoyi wanje amaze igihe agenda ku kazi ibibazo ngivyo asubira muhira nyamba babona ko mutoyi wanje afise ibibazo hako bamufunga botuma bamusubiza mu gihugu botuma bamusubiza mu gihugu bagutuma bamusafirisha agasubira mu gihugu kuko twebwe abakozi turi ino turazi ubusho bwo muri office ko atari ubusho bumeze neza namahano guhangayika namateso no kudahabwa ico kurya nukuri je ndatabaza untabarize mutoyi wanje ari bikunda ari bishoboka bamusubize he muhira hako bamufungira muri office ya Saudia sawa uyubona iteriteka Adija amajondi mukuru we nitwa Rehema mutoyi wanje kabari nga Saudia rero bivana n'ukungene ibibazo bya Saudia nizere ko kila mukozi wese arabizi kuko umukozi waje mu gihugu cya Saudia nizere ko ntawe utaca ku bibazo ntibisa niyo mpamvu uvuga ivyiwe naho gusa usanga kila muntu wese afise ivyiwe ntibisa ariko rero mutoyi wanje ni babandi bari mu ma office bakora ukwezi bagasubira muri office barosa hindu zibiri bagasubira muri office bo muri mega abavuye mu kigo kiri nyambari hiyo nyambari sinzi mu Kanyosha rero mutoyi wanje je wamaze kunyiganirira ambira ati jewe naraguzwe n'umubosi maze kugura n'umubosi umubosi aranjana ku kazi amaze kunjana ku kazi naricaye iminsi 2 ndi ku kazi ndiko ndakora ama kuko nagiye ahantu umukozi yavuye muri kontra uwo mukozi aje yongera mu telefone bosi wiwe amaze gutaha amubwira ngo ngomba kugaruka aho yahora akora uyo Adija acha nyina buja tamubwira ati yitegure kugira ngo amusubize kuri office Adija amaze gusubira kuri office amaze gushika kuri office ngo baca bamwaka telefone bamwaka kira kintu cyose baca bamushira mu ntuzenya mu cyumba cyagasho cyo kuri office rero tugwe twashaka kubaza ni kibazo nyabaki cyatumye Adija bamufunga ati naragerageje kuganira n'umuntu uzenya wabo w'umunyakanyosha ari no Saudia ari muri Riyadh umuki maze umutabanye umuntu uze wabo umuvugizi wabo ari no Saudia yitwa nde umuvugizi wabo yitwa nyambari we asinzi izina ryiwe nyambari yitwa nde
izina ryo nshobora kurimenya ariko kuko nawe nimero n'abakozi bakorana na Adija. sawa no mutubwire rero ko mwavuganye nyine nta cumi mubandanye mu buryo kwijambo. Ego hama jewe tumaze kuvugana nawe ndamubwiye byerekanye n'ikibazo cyo kwa Adija. Ndambwira ati nataka kumenya ikibazo mutoyi wanje afise n'icyatumye abo kugira ngo ave ku kazi hama bamusikize mu gashiko kuri office. Yakoze ikosa nyabaki, ni kibazo nyabaki cyatumye bamufunga. Arambwira ngo abarundi baturuhije mu mutwe bafise ibibazo bitagira umutwe n'amaguru. Niko jambo yanyishuye. Ndamubwira ati ntushobora kunyishira uko nyamba umuntu aje wo kwitura. Namwe muzi ko muri abavugizi bo b'abarundi mushobora kutubwira ati ni kibazo nyabaki Adija yakoze kugira ngo tubimenye twebwe bakuru biwe. N'umuvyeyi muhira arandembeje kuko jewe maze imyaka myinshi ndi mu gihugu ca Saudia. Rero bivaye no kungene biruko ashobora kurondera jewe kugira ngo menye ikibazo cya mutoyi wanje kuko we ni mushasha muri Saudia kuko ntazi ibibazo by'aba baravungene ibintu bimeze. Arambwira ngo jewe ibibazo by'abarundi banje ije ibibara barundi umwanya n'umwanya bagenda ku kazi bakagaruka bagenda ku kazi bakagaruka. Jewe rero ngaho sifise ubufasha. Nyamba yakoze ikosa ritonya bisaba ko bamufunga. Sikaze bamufungiye yanishuye ngo sikaze bamufungiye kuri office batamufungiye mu kandi gasho. Ngicyo ni kibazo gitanya bazomusohora. Nukuri Daniel jewe ndazi ibibazo byo kuri office kwine bimeze. Office bamaze gufunga kujya ibyo kujya byo kujya ni yani ni kibazo kugira ngo baguhe ibyo kujya bishobora kuba woja. Icyo ni kibazo cya mbere. Icya kabiri nizera ko ntibashaka kugukurikirana nk'uko uri umuntu wawe kuko babana kumenga nawe kurabinziriza amafaranga. Icyo nico kibazo cya kabiri cyo kuri office. Jewe ndababwiye wa mudarara nyamba mubona ko Adija akora akazi agenda ku kazi akagaruka mubona ko menga rika babwira mutima basi mumurungika mu gihugu kuko agomba gukwiza umwaka. Adija arakuye mu mwaka mu kwezi kwa gatatu Adija arakwiza umwaka mumusubize basi mu gihugu kuko amateso muri office jewe ndayazi abarabo barashaka kugukura iwabo bakaza kukuzingitiriza ibintu utakoze bakakubeshira ku babosi bawe bakakubeshira kuri office mpaka wonyine ukabura ucuvuga kuko jewe rero sinarayaciyemo. Nyamba mubona bidakunda fata Adija basi umusubize mu gihugu mubona ko agenda gukora ku nzu akamara indwi imwe akamara indwi zibiri akagaruka kuri office kuko nta mukozi yogenda akamara indwi imwe indwi zibiri atakibazo afise. Ubwa mbere Adija yagiye gukora ku nzu kumuvuza icyo kibazo nizere ko Daniel we twamufashije. Adija aragenda kuvuzwa. Ubu naho Adija ngo yavuye ku kazi ni kungene bamukoze agomba gusubira kuri iyo nzu ngo yase gukora akazi. Adija ngo yamusikije mu gasho ko kuri office. Amateso yo kuri office ndayazi. Nasaba gufasha nyamba bibona ko byokunda batuma bamusubiza mu gihugu atahe muhira. Hako yo kumazo nka bibazo bitagira umutwe n'amaguru. Ikintu cya mbere ubwiza ko ubuzi ni office ya Murungitse. Office ya Murungitse urayizi none ubu ari mwene wanyu kandi ukaba ntuzi kya kigo cyo mu Burundi cyamurungitse izina ryacyo deje w'icyo kigo. Ivyo ni ibintu by'ingenzi ubwiza ko wamenye mu by'ukuri kandi nama nabibwiye umuntu aje ngaha kumbure kugira ngo dushire ibintu hanze abwiza ko abizi ibyo bintu. Abo uri muri Saudia ubona utasamaye kutabirondeye kandi ntibigoye kuronka bari kubizi. Icyo ni cya mbere. Impamvu ndabibaza ni uko ndazi bose barankurikira iyo ubivuze neza uwo muntu bacamumenya kumbura bashaka kumumenya n'ubu hanyuma bakaja kuraba bakamufasha canke nkabarondera canke nyine bakandondera tukaronderana ugasanga rimwe na rimwe bibagenze neza. Nubwo nk'ubu ntibikwiye sibyo. Rero nizere ko sinzi ko botangura ku ntango reka aho twagejeje twahagejeje ahubwo tubandaniriza aho twagejeje. Okay, rero office kuko nari nasabye office yari yaramurungitse iyo office yabo yitwa Irindawishi niyo office yabo yamurungitse. Irindawishi nk'i Ardawishi. Irindawishi
Ardawish. Ni Ardawish iri mu Kigobe. Iri mu Kigobe. Ardawish na umu agent wiwe akaba yitwa Riko. Rero abo nibo ba agent biwe nico kigo kiwe cyamuzanye. Rero twasaba ko kugira ngo babe ko badufasha aho kwabwira ntukavugana nabo twumva ikibazo bafise kuko mama randa bacu araza bakecuru n'abari mu gihugu nawe uri usanga ari ikibazo. Ushaka muri make ushaka tumubwire ngo iki mu by'ukuri muri make nyambo babona ko DJ yabananiye batuma bamukatira ticket atahe muhira kugira ngo ibintu bive mu nzira ari ibibazo babona kumenga DJ nashaka akazi mu mwaka wose babona kumenga nta kadashaka batuma bamukatira ticket ya DJ gire gute asubire mu gihugu. Subiramo uvuze ngo ushaka tubwire Adija tubwire Ardawish iki bwira Ardawish nyambo babona kumenga Adija afise ikibazo iwabo ntashaka akazi Adija amukatire ticket bamusubize mu gihugu. none twasanga afise niba bava ko afise amakosa naho basanga afite amakosa naho bashaka kutubwira amakosa afite n'amakosa nyabaki kugira ngo tumenye kumwene jewe ushobora kwicara muto yiwanje nkamuhanura kuko Daniel jemaze imyaka 7 ndi mu gihugu cya Saudia. Jewe iki gihugu cya Saudia ndakizi kuko bashaka kutubwira ati umukozi afite ikibazo kibazo afite n'ingorane ahubwo barabare bafite ikibazo bagushikanya kuri office bakakuzingatiriza ibibazo cyakoze ingorane cyafite. Urumva nicyo kibazo cyaba barabu ariko rero kuri office nabo biba n'ikungene badashobora kubona ukureho kuri bakashasha bashaka we mukozi kugira ngo bagushire mu ikosa atakoze office jewe office ndayizi. Rero mukero yarambwiye ati jewe n'ukuri nta kosa office je nagiye ku kazi iminsi 2 batubambira ngo uwahora hakora aragarutse. Ngira nte kuri office ati cyo bamusubiza kuri office ariko bamaze kumusubiza kuri office ati cyo batabamushikira mu gasho. Rero kindi kibazo cyatumye bamushira mu gasho ati cyo mama rero arandembeje muhira wewe ni wa mukuru wiwe wewe ni uzi kibazo cya Saudi kune bimeze bisaba ko ugira gute ukurikirana umutwe wawe kungene ibintu bimeze. Mama rambye ati nyaba bidakunda batuma bagira gute bamusubize mu gihugu mu mwaka muzima akoze si uwo bobona kumenga ati cyo kibazo. Umva nuko ibintu bimeze ariho Ardawish bitaba iyo umuntu abahamagaye uranyumva ndabavugisha nze kumva ukuntu bimeze hanyuma ndazaguha inyishu hari abitaba iyo umuntu ababwiye ikibazo hanyuma ndaza kukubwira uko twavuganye. Tuvugana ndabaha kino kiganiro hanyuma isigaye tuzovugana kumbure ejo sibyo nimba ataco wongera ko rero ko turindire twumve mwumvuga ati umuntu wacu dushaka yuko afungurwa canke bamwumvirize kuko wewe nta kosa avuze kuko aho yahavuye kubera ko atari impamvu zamuvuye ko umukozi yahakora yabwiye uwo mu boss yamutumye ko ngo aje kuhakora ujyawe ntiyari kuhaga murumva haje uwundi kandi siwe yizanye kuri office babaye umuzane suko none yego nuko bimeze kabisa bimaze kubyumvikana bamurondereza akazi akore cyangwa niba ubona kumenya adije na migona akazi subize mu gihugu mu mwaka muzima cyo ubona kumenya adije na migona akazi ivyo byose uravuga ntibikenewe tubigeze ngahane baza ko bijya ubutumwa twabutanze kandi bwarengana. Okay sawa murakoze ndabashimiye rero nawe. Okay murakoze hanyuma nshimire kandi inshuti zanje abakunzi munkurikira ngaha ku channel YouTube Daniel Mugisha. Reka hano mu kurangiza ndakunda kubumvisha mu ncamake umpamagaye ikibazo cyari cyamuzanye cyari kihe ubutumwa bayampaye bwa mbere ndakunda kubuhagara kuko ukesha usanga buhuye n'ubutumwa atanze mu nyuma iyo usanze bidasa naho mwe mudukurikira muri commentaire muragira icyo muvuze ariko ako rero karaka ijwi yaturongekeye bwa mbere atubwira ati dufise ibibazo kuri mwene wacu imeze kuno hamashina murondera tyo turaganira n'ivyo mwumvise kandi abashimire rero inshuti zanje bakunzi mwankurikiye kuri chaîne ya YouTube
Daniel Mugisha, mwakoze, ndazi ko mudukunda nkuko nanjye ndabakunda, muheza kigwa.